Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Mihail Nikolaeviç Gubogla, Çadır-Lunga kasabasının zanaat uçilişçesinin üüredicisi hem ustacısı. Zaman hayır olsun sizä, Mihail Nikolaeviç, çok saa olun, geldiniz büün Çadır-Lunga kasabasından katılmaa deyni bizim kolvermemizä. Sizä dä saa olun, teklif ettiniz bizi. Hem dä iki student, bu David Slav. Zaman hayır olsun sana da, David. Hem dä Karapınarlı Nikolay. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, katılêrsınız büünkü Gagauziya gün-gündän programasına. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Mihail Nikolaeviç, elbetki, ilktän ilk soruşum olacek sizä, nicä ustacıya hem dä nicä üürediciyä. İsteerim sormaa, angı zanaatlara üüredersiniz uşakları hem dä angıları gelerlär sizin üürenmäk kurumunuza? Bizdä uçilişçedä var, şkolamızda var 11 zanaat. Çekecez, var traktorist, povar, restavrator, elektrik, santehnik var, şvey, zakroyşik. Uşaklar gelerlär. Bu yıl bizdä var 400, 450 где-то telä uşak. Ani hem gelerlär, hem dä ikinci kurslar. Var üçüncü kurslar da bizdä. Sora povarlar, onnar üürener üç kurs. Kalanı üürener ikişär yıl. Geler uşaklar, var. Sölediniz, 11 zanaatta var nasıl kabletsinnär deyni uşaklar zanaatları. Ama taa zeedä nicä praktika gösterer, sölersiniz, angı süreci zanaata gelerlär taa zeedä uşaklar, angısı taa pek meraklandırdı onnarı? Nu, herbir zanaatta var kendi uşaklar. Yok nicä söleyim, ani te bu zanaat taa islää, bu taa islää. Uşaklar kendileri ayırêrlar zanaatları, no bizä var nicä sölemää, ani grupalar dolu. Bizä ne kadar veriler kişi grupaya toplamaa, o kadar bizä geler uşaklar. Biz taa zeedä yok nicä alalım. Taa az da diil almaa, потому что grupa dolu olmayacek. No büünkü günä bizim grupalar dolu. Olêr mı ölä, ani taa zeedä uşak geler, ne kadar lääzım, kabledäsiniz? Da, olêr. Bu yıl bendä ölä oldu. Bir beş kişi biz alamadık uşaklar. Потому что bu yıl bana verdilär grupaya 14 kişi sän. Alamadık. Her yıl ölä var, olêr перебор. Saa olun cuvabınız için. Şindi, David, elbetki, soruşum olacek sizä. Sölesiniz, neçin maasuz ayırdınız bu zanaatı? Zor mu kabletmää bilgileri bu uurda? Bän bu zanaatı ayırdım, потому что batyalar üürendilär da посоветовать ettilär bana bu zanaatı. Da dedilär, ani профессии востребованные, lääzım olêr. Da bän düşündüm, da соглас geldim, da gittim. Da ikinci yıl şindän sora üürenersin bu uurda. Da. Nikolay, hep bu soruşum olacek sizä dä, neçin maasuz ayırdınız bu zanaatı, hem dä zor mu kabletmää bilgileri bu uurda? Bän beenerim bu profesiyayı, bän bölä iştä vardı uje işledim. Biraz bilerim uje var, annamam. Neredä işledin, dedin, ani taa ileri? Vardı bir adamda işledim. Kaç yaşındaydın o zaman? Geçti yıl. 16 yaşındaydım. Seversin? Beenerim, da. Sän duyêrsın, bän bu senin zanaatın, ani sän ileri dooru da lääzım olacek çalışasın bu uurda. Bän isteerim, если hepsi olası, bakacez. Sän dä üürenersin ikinci kursta, ölä mi? İlk. İlk kursta. Ustacılık zanaatı kaldı bizä bizim dedelerimizdän, ama eni tehnologiyalar girerlär bizim yaşamamıza da bu zanaata, sölemää, söleyecez, ani yavaş-yavaş çekeder eskilenmää. Halizdän mi bölä sayêrsınız siz, nicä üüredici Mihail Nikolaeviç? Çünkü göreriz, ani inovaţiya asiri. Şindi da оборудование eni geler. Diil nicä biz, bän etiştirdim, benim dädum da işlärdi ручной, onda orada bir küçük stanok vardı, электрический, diil, kalanı hepsini kesärdi, hrendelärdi, onda hepsini fugannar, ножовкalar, hepsini в основном ручной işlärdilär. Bän etiştirdim o däduları, bän işledim onnarlan. Bän açan bitirdim üürenmää, bän işledim kolhozda biraz, sora aldılar beni armiyaya. Armiyadan geldiynän genä işledim kolhozda, hep o dädularlan. Etiştirdim bän onnarı hepsini. Da, no şindi stanoklar eni. Bizä, кстати, verdilär с посольства, dün bizä geldi. представительство посольства Германии, sora GIZ, GIZ, ondan представители bizä verdilär stanok, biz kablettik. Stanki именно kolärmä mebel, полностью комплект biz kablettik. Даже biz dün onnarlan denedik, gösterdik onnara. Uşaklarlan yaptık, çektik tumba yapmaa, тумбочка прикроватный. Gösterdik, nicä işleeriz. Bravo. Çocuklar, soruşum olacek sizä. Söleseniz, hepsi mi koşullar var uçilişçedä komfort gibi üürenmää hem dä kabletmää lääzımnı bilgileri? Davet çekedecez sizdän. Uçilişçedä hepsi komfortlar var. Ţeh içindä erkek sıcak, stanoklar eni, pek islää getirdilär. Keseriz onnar da yapêrız hepsini. Te stanoklarda yaptık. Bu işley, kestik, шлифовать ettik, hepsini yaptık. Hepsi islää bizdä orada, komfortno. Taa zeedä bakêrım yaptığınız işleri, angıları baalı Eni yıllan, ölä mi? Da. Da. Bravo. Hazırladık onnarı Eni yıl için. Даже bizim te musaafirlerimiz dün vardı. Baaşladık onnara birär komplekt. Onnar açan alsınnar, Eni yıla karşı olsun bizdän onnara baaşış. Hem Nikolay, soruşum hep bölä. Hepsi mi koşullar var sizin için deyni üürenmää, kabletmää lääzımnı bilgileri bu uurda? Doyurêrlar, hepsi islää. İlk, ikinci imää. Sıcak ţehta, hepsi islää, işleeriz. Ţehlar, hepsi orada eni, bu yıl hepsini diiştirdilär. Biz даже aldık, bizä getirdilär aspiraţiya, специально çeker tozu stanoklardan. İleri bizdä bu yoktu. Te bu yıl bizdä var, da çekederiz te işlemää. Dediniz, ţeh büük mü o? Nu, büük o, bizdä где-то kvadratov 50 lääzım olsun. Büüyecek ţeh. Mihail Nikolaeviç, söleseniz, var mı meraklı kuşaklarda büünkü günnär bu zanaata, angısı kaldı bizä bizim dedelerimizdän? Var, raz gelerlär üürenmää, var. Da açan işleeriz, onnar işleer havezlän. Sıra gelmeer deyni baarmaa onnara, ili sölemää, ani neysä yapmaa. Onnar te bän vererim onnara. Onnar işleer, bän onnara даже hiç istemesäm kollêêrım, ani tehnika безопасности соблюдаться olsun. Bän onnarın yanında durêrım, no, islää. Bän доволен uşaklarlan. Havezlän işleerlär. Belli, ani gelmişlär üürenmää, diil vakıdı geçirmää. Söleseniz, siz hepsi bu işleri yapêrsınız onnara orada ţehta. Sora onnarı satêrsınız mı? Angısını satêrız, angısını baaşlêêrız. Te bunnar biz yaptıydık, te bunnar te beygir kafası, te Heyderlezä yaptıydık, te naş kaldı. Baaşladık. Te bu tavşannarı yaptıydık paskelli için. Te işlär. Te bu taftalar. Şindi bunnar bizä var, bizim povarlara deyni zakaz. Bölä tafta разделочный. Te uşaklar genä topladılar. Kleyledik onnarı. Söleseniz, materialları neredän alêrsınız? Alêr uçilişçe bizä. Taa zeedä ne söleyecez odundan? Bizdä birazçık vardı dub, no bunnar в основном faneranın için işleeriz. Şindi Allah bizä, bu stanoklar geldilär bizä. Наверно, Eni yıldan sora çekecez almaa уже ЛДСП, для мебели. Da çekecez işlemää, потому что bizim общежитие büük. Çekecez bizim общежитие, orada uşaklara eni şkaflar yapacez, прикроватный tumbalar yapacez. Ölä. Teoriyadan kaarä praktikayı da geçersiniz. Ne kadar önemli teoriyadan sora kaavilleştirmää deyni praktikaylan alınmış bilgileri? David. Teoriyadan sora sän nicä annadêrlar, yazêrsın, sora усваивать edersin o materialı da, sora açan geçersin praktika. По теории annêêrsın taa islää nasıl yapmaa. Плюс master Mihail Nikolaeviç yardım eder, söleyincä lääzım. Da hepsi gösterdiynän, hepsini sölediynän bilärkän taa kolay yapmaa, ne istetmää. Kolä, ne söleyecän? İlktän yazêrız, üüreneriz hepsini. Sora gideriz ţeha da, orada hepsini deneriz yapmaa eldän. Ani üüren, bakmaa, hepsi olêr islää. Açan görersin, şindi bitkidä nesoy işi yaptın, nesoy duygular kaplêêr sizi? Sevineriz islää. Ani uydu, oldu. Ani olêr. Zor mu üürenmää, çocuklar? Diil. Нормально, если isteersin, seversin o profesiyayı, то hepsi kolay olêr, geçer. Söleseniz, Mihail Nikolaeviç, ne metodları kullanêrsınız üüredärkän uşakları? Nu, bizdä var literatura, именно по теории. A bizim kendimiz var praktikamız. Кроме этого, bizdä var da üç экономический агент, neredä onnar geçerlär praktika. Şindi eni yıldan sora onnar geçeceklär orada. Даже dün biz açan geldilär bizä musaafirlär, bizdän vardı bir экономический агент. Yardım etti bizä, потому что stanoklar eni da. Но deyim, eni yıldan sora onnar geçeceklär cehlara, именно мебельный cehlara, мы с ними сотрудничать edecez onnar, потому что onnarda теория 30%, 70% onnar praktikada. Oldu mu ölä, Mihail Nikolaeviç, bilersin, ani bu uçilişçe çeketti zanaatlanma 2015-inci yıldan beeri, bu şindi 8 yıl, ani genç olannar gelerlär üürenmää, ama bir nedän sora brakêrlar bu zanaatı da ayırêrlar kendilerinä başka, söleyecez. Nu, nasıl sizä söleyim? Yaşamakta hertürlü olêr. Kimäsi var uymêêr, o geldi üürenmää, beendi başka nasıl. No bän isteerim sölemää, ani benim выпускlarımda, iki выпускta uşaklar işleer Bolgariyada, мебельный zavodta. İki выпускtan da var. Kaç uşak orada büünkü gün çalışêr? Nu, orada dört, Çadırda onnar taa işleerlär. Уже te bu ekonomiçeskiy agentlarda onnar işleerlär. Bir cehta bendä dört kişi işleer, bir cehta işleer bir kişi, üçüncü cehta da işleer выпускtan üç kişi. Nu, var ölä, ani kendilär dä işleer, ani diil cehta. Kendi başına işleerlär, hep bu profesiyada. Nu, в основном заниматься olêr мебелью. Всё равно более востребованный. Sölesän, Kolä, ne şindän sora üürendin yapmaa? Çünkü sän ilk kurstaysın. Varsa da senin işlerin, büün getirdiysin bizä studiyaya, var nasıl gösteräsin. Te bunu yaptım bän. Bu taftı, ölä mi? Da. Gözäl. Yakışarsa da onu var nasıl birazcık kaldırmaa yukarı, göstermää bizim siiredicilerä, ne soy gözäl, uygun hem dä yakışıklı bu tafta. Çok, çok gözäl. Bu tafta dubtan yapılêr. Sanêrım, ani herbir çorbacı isteyecek olsun onun evindä bölä käämil tafta. Kaç gün lääzım yapmaa deyni bu işi, sölesänä? İstärsän bir-iki gündä, bir-iki gün. Bir-iki gündä var nasıl hazır onu yapmaa, ölä mi? Потому что bizdä var оборудование için. Gözäl. Taa kolay yapmaa. Taa ne becerersin yapmaa? Taa ne getirdin büün bizä studiyaya, göstersänä. Bu igruşkalı biz yaptık te, Novı goda. Oyuncaklar, aha. Gözäl. Maasuz senin işlerin angıları, göstersänä, Kolä. Te bu oyuncaklardan. Buradan. Bu sora hepsini bilä yapêr. Te onnar hepsini. Te bunnar hepsini. Te al, te bunu, te anca sän gösteräsin. Yok. Karıcaz. Aha, gözäl çok. Ver, göstereyim bizim siiredicilerä dä. Çok gözäl, çok uygun, çok, söleyecäm, renkleri uydurmuşsunuz. Yıldızçık ta koymuşsunuz, bu alezdän duyulêr, ani geler. Bunnar hepsini burada satın almaa yok bişey. Bunnar hepsini biz keseriz, boyêrız onnarı uşaklarlan. Ne soy boyalarlan, Mihail Nikolaeviç, boyêrsınız onnarı? Bizdä var сотрудница Лилия Викторовна Пирог. O yapêr bizdä черчение, ani o birazcık художник bizdä. Zaten o boyalarlan nesedä, uşaklara gösterer, hem dä boyalarlan o nesedä gösterer uşaklara. Te eldiven dä çok gözäl. David, yakışarsa da ya göster onu da. Bir taa büücürek yapmışsınız, birini taa küçürek. Hadi büün taa çok gözäl. Alezdän, alezdän gözäl. Pek gözäl. Bän bölä gözäl işleri çoktan görmedim, söleyecäm, ani eldän yapmaa deyni dä sanêrım, ani bu ustacılık zanaatı kaybelmeyecek, ama taa çok, çok yıllar hem dä asirlär çalışacek, hem dä ilerleyecek. Artık gösterdin, David, ani sän dä yapmışsın çamcaaz. Taa ne getirdin büünkü günnär bizim studiyamıza, var nasıl genä gösteräsin bizä? Bunu yaptık. В основном hepsini bilä yapêrız. O aydesini istedi. Te, Mihail Nikolaeviç, söleerlär, bilä yapêrlar. Nicä bilä, var nasıl annadasınız bu proţesi? Şindi büünkü günä bizdä sän bir stanoklan keser bunnarı. Biz düşüneriz, ani öteyä dooru bizä yardım edeceklär, biz alacez taa bir stanok. Ona diişä-diişä keserlär, потому что o ellän bayılêr senin, постоянно, ani bir kişi kesmää. O kesti, например, söleyecez, iki-üç parça kesti. Biz же yapmêêrız bir. Biz yapêrız tam. Şindi bu sıra yaptık, 150 parça bunnardan yaptık. Komplektä 15 parça girer bir te bu korobkaya. Bu korobkayı da biz yaptık, uşaklar yaptılar. Da ona te bir ay почти, da bir ay biz kestik onnarı. Kestik, pakladık, шлифовать ettik onu. Sora уже te bu, te naşın kaldı, te getirdik göstermää sizä, naşı biz yapêrız. Te sölediniz, ani yapêrsınız kimäsä. Danışmaklar mı var sizä? İnsan danışêr, söleer, ani Eni yıl için lääzım bu kadar, bu kadar oyuncak, ölä mi? Nu, te şindi bu представитель GIZ, ani bizä aldılar cihazı, ani aldılar bu stanokları, ona söledilär, ani gelecez. Biz düşündük, ani ona bizä yaptılar baaşış bölä. Biz dä onnara Eni yıl için yaptık te baaşışlar. Büünkü gün var mı nasıl sölemää, erli avtonomiyanın üürenmä kurumnarından insannar isteerseydilär bu oyuncakları satın almaa sizdän, ani var nasıl danışsınnar sizä? Я думаю, что да. Bravo. Заранее lääzım просто sölesinnär, ştob olsun bizä vakıt yapmaa onu. Var mı lääzımnı tedarıklar üürenmäk için, söleseniz, uçilişçenizdä? Var bizdä hepsi. Büünkü günä nicä Vera İliçna Balova geldi bizä direktor. Onun çalışmasınnan bizä şindi korpuslar da ısınêr. Uşaklar sıcakta işleer, stolova bizdä düzüldü. Eni, var nicä demää, yapıldı общежитие, sıcak. Orada var onnarda giysi çamaşırlar yıkamaa, plitkalar imää yapmaa. Hem dä bizdä üürenerse 2 yıl, 2 yılda veriler ona общежитие. 3 yıl üürener, 3 yılda ona veriler общежитие. Siz sölediniz, yapıldı eni общежитие. Diil eni, remont, şindi olacek orada remont, no biraz biz onu sanuzelleri biz enidän yaptık. Eskiydi sanuzelleri, kafeli, hepsini yaptılar eni. Yıkanmaa uşaklara, duşevoy kabinkalar, onnar da eni. Hepsi koşullar var общежитиедä. Söleseniz, kaç kişiyä yapılı общежитие? 100 kişidän zeedä. Точно söleyämeyecäm kaç, no 100 kişidän, bän bilerim, 100 kişidän zeedä orada yaşêêr uşaklar. Büünkü günä bizdä var даже гостиница при училище. Потому что açan geler bizä musaafirlär, sora var geler bizä işçilär, ani tam remont yapmaa, var neredä kalsınnar. Pek islää. Üürenmä kurumunda, söleseniz, Mihail Nikolaeviç, uşaklar üürenerlär sade Çadır-Lunga kasabasından mı, osa dolay yaşamak erlerindän dä? Есть, istämeerim dä deyni nesitmää, no где-то, nicä bän bilerim, var, по-моему, altı rayondan Moldovadan bizdä üürenerlär. Altı rayondan. Bravo. Var nasıl sıralayasınız büün makar bir-ikisini? Nu, по-моему, Arhınçeştän kızçaazlar üürenerlär на швею. Komrattan bizdä var, Tarakliyadan var, Kauldan var. Bravo. Da hep bu 8 yılın içindä onnar katılêrlar bu üürenmäk prosesinä, ölä mi? Bän dä geldim 16-ncı yılda. A uçilişçe bizim 51-dän, 52-dän, что-то такое вот. Nu, hep gelerlär da. Hep gelerlär. Bileriz, ani sizin uçilişçenizdä geliştirili dual üürenmesi. Angı kurumnarda uşaklar praktikayı geçerlär? Te onnar şindi üürener дуальное обучение, форма обучения onnarda. Diil mi? Onnarda şindi 30 ileri gidär, 50 на 50. 50 teoriya, 50 praktika işi. Onnarda gider 30 teoriya, taa çok praktika. Ne kadar taa çok yapêr ellerinnän, ona taa kolay işlemää ötää dooru da. David, isteerim sormaa sana, ne taa kolay veriler, praktika işi mi osa teoriya? Praktika. Sana, Nikolay? Praktika orada taa kolay. Taa kolay, ölä? Orada hem annadêrlar, hem göstererlär da taa hızlı annaşılêr nasıl yapmaa. A teoriyada sade annadarkan ölä hızlı olmêêr. Siz kaçıncı klastan sora geldiniz bu uçilişçeyä? Dokuzuncudan. Siz dä bölä, ölä mi? Başardıktan sora üürenmeyi nereyi düşünersiniz gitmää çalışmaa, David? İslää hepsi olası, düşünerim bu profesiyada gitmää ötää dooru. Da işlemää bu uurda. Kendi duuma erindä, ölä mi? Diil pek burada, no если var nicä за границу gitmää, orada taa islää kazanmaa var nicä, taa çok iştä üürenmää var nicä. Siz ne söleyecän, Nikolay, sän bu iş için? Bitirdin, var nicä işlemää te bunda. Pek istärsän var nicä evdä açmaa tseh da işlemää, denemää. Siz bilersiniz, birazcık te gücendim büün. Gücendim, David, o taraftan, ani işittim senin cuvabını. Bän isteerim sölemää, ani biz kendi yıllarımızda yaptık bu Gagauz Respublikasını. Ani o bizdä ilerlesin. Ani zenginnesin bizim dilimiz, dinimiz, kulturamız, adetlerimiz. Bän pek isteerim, ani siz kalasınız burada, çalışasınız kendi erinizdä. Elbetki, hepsi kaçêr büünkü günnär kazanmaa deyni taa büük paralar, ama paralar hiçbir zaman etişmeerlär. Düşün, da bän sanêrım, bölä becerikli işleri sän yapêrsın, sän burada da kazanacan islää. Sän sade başar bu zanaat uçilişçesini nicä lääzım, taa aktiv katıl bu işlerä, da bän sanêrım, ani bölä uzmannarı nicä siz her erdä aarêrlar, ona her erdä lääzım. Kendi duuma erindä mayalêêr onnar lääzım. Mihail Nikolaeviç, söleseniz, siz hazırlêêrsınız onnarı, ama siz onnarı görersiniz, bezbelli onnar burada çalışsınnar deyni ileri dooru. Da, желательно biz isteeriz görmää onnarı burada. Bizim var da, ani burada işleerlär. Потому что, diil mi, taa bir kerä söleyecäm, ani ekonomiçeskiy agentlerdä ona geçer praktiki. No açan onnar gösterer kendilerini islää taraftan, onnara srazu veriler рабочие места, ani onnar kalsınnar, потому что benim üç cehta da var, bizim vıpusniklär işleerlär. David gidärseydi, ölä söleyecez bir laf, Kolä gidärseydi, başka gençlär gidärseydi, kim kalacek bizdä Gagauziyada? Kim ilerledecek bizim dilimizi, bizim kulturamızı? Söleseniz, ne lääzım yapmaa, ki bizim gençlär katılsınnar hem dä kalsınnar kendi duuma erlerindä, ama gitmesinnär te sınır aşırı. Ne lääzım yapmaa büünkü günnär bu uurda? Te siz nicä üüredici, nicä bir ustacı, ne var nasıl söleyäsiniz? Bana, benim zadaçam onnarı üüretmää, onnar bilsinnär işi. No burada bana geler, lääzım kaldırmaa ekonomikayı. Ani insan yakışsın kazanmaa rubli. Parasız şindi ne svet, ne gaz, ne imää. Gençlär şindi isteerlär gözäl giinmää. Na, bakêrım, hepsi isteer maşina kendilerinä. Biz ileri maşina için düşünmärdik o vakıtlar. Şindi onnarda уже başka взгляд. Nu, lääzım investiţiya olsun, наверно, taa çok. Потому что şindi bizä приятно gelirlär, te nemţelär bizä gelirlär posolstvodan, koyêrlar o para, alêrlar bizä, diil sade stanok, bizä alêrlar eni traktor da uçilişçeyä. Terzilerä alêrlar eni maşinka. Da, если olacek вложение в Гагаузию, я думаю, что uşaklar kalaceklar burada işlemää. Sizin zanaat uçilişçenin başı, o Vera İliniçna Balova, o büük, söleyecez, bir patriot insanı, angısı taa 90-cı yıllarda durdu Gagauz Respublikasının kurulmasında. Da bän sanêrım, o da pek sevinecek, eer siz kalarsanız kendi duuma erinizdä çalışmaa ileri dooru. O bilgileri, angıları kabledersiniz büünkü günnär, ani kullanasınız burada, avtonomiyada. Sizä, Mihail Nikolaeviç, istedim sormaa, söleseniz, mobila dediniz yapêrsınız sizin zanaat uçilişçenizdä. Taa zeedä ne yapêrsınız? Taa zeedä, taa zeedä bizdä olêr krujok, bizdä, biz после теории, kim isteer kalêr, te bunnar yapêrız krujok, fakultativ kalêrlar yapmaa. Pek çok gezeriz biz vıstavkalar, herbir vıstavkayı biz kaçırmêêrız, bizi çaarêrlar. Даже te bu yıl açan ilk yazında oldu представление дуального обучения. Biz genä Komrattaydık. Genä biz çıkardık bizim bu işlerimizi. Savaşêrız uşakları göstermää her erdä. Hederlezä, Kasıma, neredä çaarêrlar, biz savaşêrız orada olmaa, göstermää bizi. Gagauziyadan kaarä taa, söleyecez, başka rayonnardan, neredä tanıttırdınız kendi işlerinizi, angıları yapılêrlar zanaat uçilişçesindä? Biz taa çıkmadık burada bizim Gagauziyadan öteyä. Çıkmadınız? Çıkmadık. Bän vardı, açan geldiydim işlemää, bän o yılın bir yoldaydılar Kavşanda, bän gördüm. Orada da nemţelär, cedecisi kapattılar, parasını yaptılar, orada da nestä uçilişçe. Orada da islää yapıldı. Sergilerdän kaarä taa nesoy toplantılara katılêrsınız? Bizdä kendi uçilişçedä olêr vıstavkalarımız. Yapêrız tam. Осенняя var vıstavka, te şindi olacek bizdä новогодняя. Hem dä açan geler bizä musaafirlär, biz постоянно bizdä koyêrız, uşaklar naşey yapêr. Diil sade biz yapêrız. Bizdä var santehniklär dä, terzilär dä. Biz hepsini çıkarêrız, göstereriz, naşey bizdä var. Söleseniz, siz nasıl geldiniz bu zanaata, bu uçilişçeyä? Nesoy yaşamanızda ölä oldu, ani siz maasuz ustacılıklan zanaatlanêrsınız? Nu, benim dädum ustaydı. Dedesi, bän onun yanında hep dönärdim. Видимо, ondan benim прадед bendä тоже ustaydı. Bän onu da etiştirdim, bän второй kurstaydım, o geçildiydi, bän etiştirincä o işlärdi. Bizim dedesi, tamızlık büüklär onnar. Yaştan da büüklär, etiştirdim bän onnarı. Nu, yavaş-yavaş, dädunun yanında bän dä çekildim, çektim işlemää, sora gittim, yolladılar bir üürenmää, üürendim. A уже Vera İliçna bennän buluştu da dedi, bizdä yok master, istärsän gel, o beyblä. Da geldim da, şükür, işleerim уже. 16-cı yıldan bän işleerim. David, seni kim kızıştırdı? Batılar. Onnar hep üürendilär Mihail Nikolaeviçtä biri. Büük batısı bendä üürendi. İlk выпуск. Da neredä büünkü gün o çalışêr? O işledi burada. Burada. Çadırda işledi o mebelnıydä, bir çocuk mebelnä заниматься işledi orada. Şindi bilmeerim, küüdä mi, bän ondan buluşmadım. Ama ikinci batın? İkinci batı santehnik üürendi. A bu angısı bitirdi bu zanaat uçilişçesini, büük batın o sana söledi, ölä mi? Da. Поддержать etti seni, demää, tutturdu, ani sän geläsin da sän, bravo söleyecez. Bän sanêrım, ani, Kolä, sän ilk çeketirdin sizin ayledä bunu, ölä? Bu ustacılıı. Da. İlk kurstaysan, ne sor plannarın var ileri dooru, sölesänä. Ötää dooru işlemää. Olası hepsi gitmää, yapmaa, taa çok опыт набраться olmaa. Da taa büük işlär yapmaa. Te siz tsehta yapêrsınız hepsi bu işleri, ama var mı evdä, deyecez, ani bir erceziniz, ani kendiniz zanaatlanasınız? Bizdä yok. Yok, ölä mi? Sizdä dä yok. Ne sor plannar, David, sizdä ileri dooru? İlktän bitirmää. Almaa, nicä, en высший разряд nicä vereceklär, Allahın yardımından alasıyım. Genä söleyim, burada olası возможность işleyecäm burada. По профессии olması, уже gitmää nasıl. Mihail Nikolaeviç, istärdim annadasınız bütündän, nasıl bu yıl var, nasıl geçti Çadır-Lunga kasabasının incä zanaat uçilişçesindä. Ne sor çıkışlarlan etişersiniz? Geçti, geçti islää. Biz, deerim, biz pek beklärdik bu оборудование bizä yolladılar, потому что bizdä hepsi eskiydi. Zordu işlemää, no hep işlärdik, no zordu. No şindi bizdä perspektiva pek büük oldu bu stanoklarlan. Adadılar bizä pek, наверно, taa alçıklar stanok, потому что biz şindi verdik заявка onnara. Büünkü gün kaç stanokunuz var? Bizdä var üç eni stanok. Eni, ani пак мебель deyni. Var küçük stanokçuklar, onnardan da var. Şindi biz verdik заявка taa bir büük stanok. Dediler, Allah yardım edersä, olası o stanok, bizim işlerimiz gidecek taa ileri. Hem dä, Mihail Nikolaeviç, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, hem dä çünkü söleyecez, yarım aydan birazcık taa zeedä kaldı 2024-cü yıladan. Sizin büün var kolayınız, kutlayasınız hepsicini gelän 2024-cü yıllan. Kutlêêrım, hepsini isteerim kutlamaa eni yıllan. Eni yıl getirsin hepsinä saalık, bereket, olsun mir. Uşaklar üürensinnär, anasını, bobasını sevindirsinnär. Da gelän yıla bizdä genä olacek набор. Gelsin bizä taa çok student. Ani biz onnarı üüredelim, bizim dä olsun işimiz. Hem dä taa bir kerä isteerim sölemää, ani olsun saalık. Saalıktan kaarä, adamın var saalıı, var havezi işlemää dä. Hem dä olsun usluluk bütün dünnedä. Da. Daniil, senin dä var kolayın büün Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın yardımınnan kutlayasın hepsicini gelän 2024-cü yıllan. Ne isteersin baaşlamaa insannara, ne isteersin adamaa? Sevinmelik, emilik, saalık. Uşaklar sevindirsin roditellerini. Sevindirmää deyni, seslesinnär. Da. Dooru. Seslesinnär, в первую очередь seslesinnär. Hepsi olsun Allahın yardımınnan da geçelim 2024-cü yıla. Eni başarılarlan. Da. Nikolay, senin dä büün var kolayın. Kutlêêrım hepsini, olsun hepsi islää. Sevindirsinnär mamulan, papalan, brakmasınnar onnarı. Hep tutunsunnar, herkerä bilä yardım etsinnär onnara. Olsun hepsi islää, geçelim 2024-cü yılı. Saa olun. Taa bir söleyecäm, Mihail Nikolaeviç, ani saymadınız zaametinizi, geldiniz büün Çadır-Lunga kasabasından, geldiniz bu iki studentlän, söleyecez, annattınız, nasıl Çadır-Lunga kasabasının zanaat uçilişçesi 8 yılın içindä çalışêr hem dä neyä üüreder bizim genç olannarı. Taa bir söleyecäm, ani düşünäsiniz, da kalasınız kendi duuma erinizdä çalışmaa deyni. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Mihail Nikolaeviç Gubogla, Çadır-Lunga kasabasının zanaat uçilişçesinin üüredicisi hem dä ustacısı, hem dä studentlär David Slav hem dä Karapınarlı Nikolay. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.